Otro Gerald Nicolas, tambe ta otro atleta drentando caba pa e parti di cinco kilometer. Awe mainta nos nos ta kina pa e di seis edicion di e Diabetes Run and Walk unda nos ta tin 1450 participante. Um, e ta hopi bunita pa wak asina hopi hende sali afo y, y, y bin participa pa crea of conscientisa pueblo di Aruba cu diabetes ta un problema hopi hopi grandi. Um, y pa wak cu na e prome careda nos ta tin 200 hende pa e bin crece pa nos haya 1450 hende ta algo sumamente bunita. Ja, esaki ta e di seis edicion cu nos ta haciendo e Diabetes Run and Walk. Um, e categorianan tabata eh, 10 kilometer, 5 kilometer y muchanan for di 4 aña te cu 16 aña tabata participa den diferente uh, distancianan. Ta yegando cerca, tambe ta drentando. Aki e ya den e prome aña nos tabata tin dos hende dos hende manera mi a bisa y aña aki nos tabata tin 1450 hende. Entonces den e ultimo seis añanan lentamente nos tabata creciendo y nos a yega na e momento donde nos tin 1400 hende cu ta algo sumamente bonita. E aña aki nos a dicidi di traha hunto cu John Paytin cu ta un iniciativa hopi hopi bunita unda e un grupo di di dokternan, fisioloognan, terapistanan ta traha cu muchanan pa asina nan make sure cu nan ta nan tin un un stilo di bida saludabel y asina nan por preveni diabetes y obesitas. E aña aki nos a logra reuni dje 5000 florin y ya, ban wak ban wak unda otro aña nos por bay nos por bay cune cu e donacion. Diferente tipo di di actividadnan cu cu nos a organisa intern y extern, pero e Diabetes Run and Walk ta keda e evento di mas grandi cu nos a organisa pa pa un biaha pa aña. Otro bia otro aña nos lo bin cu e di shete edicion unda nos nos a spera cu nos lo yega 1600 participante y esaki ta sosode semper den e di dos weekend di di november. Dus por keda wak nos social media pages, nos nos fan pages pa wak ki ki ora e registration ta habri. Sowiso nos kier gradici e sponsorsnan cu cu ta Botica di Servicio, Royal Aruba Aloe y Subway, paso sin nan ayudo esaki no lo ta posibel.